Di mong lakam na bangke mo anak kita kumbung dan ha. Ui na ba ni na dawam ko ni naksempian na di nga wakit siang na pang te agol ka daw te ha yan sen te moral shula na di ni wakit siang na limla na di nga wakit siang na sa te moral shula na di. We have more exciting items coming up, so the next item will be Zogam Zomi action. Let's give them a time. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.